Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Ajmir, ehón aijjar hóboror surkí. Militari ókkolé nuwa gorí ottisar cúru goijjé Butidongor uttore. Arkanor maamalaré tahakik goríbolla banail dé komicone niyolaiyé riport. Ruáingga zailla ókkolóttu bolazuri mal harilór Bormár fors ókkolé. Átiyar lukai zibuli hoi militari ókkolé zulúm goríbolla rasta niyolar Kuansára bilot. Salifarangor añta hañsé nuwa militari boiccé dé híine cúru goijjé dhaháñti gorá. Bidecór hóboror surkí. Mosúlor loráir zoriya dái zargói házar házar Iraki ókkol. 99,000 foijjonto nicár dabai dóra háiye Saudi bordarot. Umrar mousumor foila umra goittó zoiya dhaiyóre estekbal goijjé Modinar eyarportot. E hóborgín fúnoiya foijjonto foóñsibolla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Októboror 9 tarík lóti Mongdo doin adde uttoror Ruáingga ókkolóre militari adde oinno fors ókkol mili ódor baáre zulúm gorát aijja foijjonto asé. Ehón ekí zulúm gelda hailla lóti Butidongor uttore yó cúru goijjé. Gelda hailla lóti Butidongor uttoror Cáh Bazaror añta hañsar fara ókkolót 150 foijjonto militari góli 9 tarík Októborot Mongdot háñtiyar azi giyé dé híin lukai raikké buli hoi farar maincóre ódor baáre ottisar gorór buli farattú hoiyé. Añí óilam de Butidongor Sobrangor. Asimi made dasi taziya benna asimi made fara made militari hudum guli ore furaiyé goi. Rasta made zare far tare dórer, zare far tare marer. Manúic ókkol kissú dóri faijje de tarare baijjar iskulor made golaire beci zulum ókkol gorer. Mane tuáñra eçe átiyar golaiyó, er bade tuáñra eçe dasi sufi gori bola manúic golaiyó, kintu manúic aiccé en hoi hoi baijja cúru goijje. Eçe baijjar made duizon manúic dasi entekal ói giyé goi, ar uggwá mala fore dasi átiyar bari maijje de eçe théng báñgi giyé goi. Te ehón dasi añára manúic beci dasi fare fare añí fare bútottu homot de. Te añára loi dasi añí cónga therong loire dasi ki bor beci duri no. Yar bade dasi sairgwá maincóre dasi dóri felaiyé. Dinor 2 baijje diya dasi manúic inore loi giyé, loi zai bade hókumote dasi polisi banai raikké de óibo, yar age tara rator banaiya. Endilla dasi Mogore diyé de átiyar hudum. Tarare di fan boro bútore dasi yar agottú tara dasi eçe lukai ri aiccé, eçe militari ókkol añçe aiccé de maincé dekí benna no zaibar agottú eçe benna sorolot aiccí tara eçe militari agora fara fara ói giyé goi. 100-200 foijjonto aiccé ehón. Te aiyóre dasi eçe tara fan boro bútottu dasi átiyar in dasi barai tara nelaiyé. Tar dasi meçi bútore zehó dek fura meçi foijjonto no baze átiyar inot. Etunor made u sairjonore dóri Dil Muhammod dasi ziba niki fan boro ola asé, ibare dóri aniyóre sairjonore dasi dóri giyé, muúntu átiyar hudum foto dóri mariyóre dasi tarare Dil Muhammod bon gori búdin loi giyé goi. Yar dasi aró beci manúic ókkol dórer. Te hísabe ehón dasi añárar halot beci nazuk. Te yar bade dasi oçá háttú dasi militari goli boi táikki, oçá fundu fara goli boi táikki. Hísabe Sobrang aur ói giyé goi. Dasi endilla eçe lonjong ói giyé goi. Eçe ehón dasi militari na dasi Sobrang ni fari fari ói giyé. Ehón añárar hoçé gór, hoçé bari, húni fari. Ehón raittore añárattú beci dhor lager. Yar raitte dasi naki mala fuain zulum gorer húni fari. Itarar ala basta endilla óiye, beçain mugun dajar goi, mala fuain zikka fari ikka dajar goi, lot fat itara marer, dórer, ehón beci manúic ókkol dóijje. Dóri dasi hudum dasi Butidong foóñsai der. Te in dasi kessú no, no óide mamala in dasi añárar uore dasi elzam lagaiyóre dasi añárare koum hótom goríbolla, itara koum furai beráibolla, yián rasta ektiyar goijjé. Koum hótom goríbolla dasi lain yián tuadde zeén niki Mongdur made goijjé endilla. Mongdur dasi polisi iba dasi añárar uore estemal gorí Butidongor made mamala tuliyóre Butidongor made koum in hótom goríbolla óire goredde. Ze manúic unde ze manúice ki buli hoó, añçi uddú no zane de endilla manúic hodún ore átiyar hodún muúntu diyóre itará áte banaiyé de, itará de asé military training de. En hoóre de asé dhoilla dhoilla elzam ókkol diyóre, iín añáráre genocide goríbolla, luñóttun tekfek goríbolla de asé añáráre itará de asé ki buli hoó rasta ektiyar goijjé de yián. Te añára keén goijjum, añáráttu honó ekkán de asé keén nái, uggwá loçí foijjonto nái añáráttu, ke añárar góror mazé ekkán suri foijjonto táito no de. Itará de asé beggín aiyóre sound tekking de asé saisik goríyóre de asé beggín itará añáráttu kau keén goríyóre endilla gorí loi giyé goi. Ehón de asé mala fuaindóre keén keén gorér añára hoiyó no fari, ehón farar mazé beci ocubida solér, mala fuaindór awaz fúnir de bana añára cúdu itará sik gorér de, te ki itará zulum gorér ná ki gorér sóge no dekír. Juan juan mala fuain ókkol raitta hoçé zaibo, fare tare añára morotfuain ná fare góror mazé zaiyóre de asé lukai tái fari. Yar baade añárar lidar ókkole ki saib ekkene ede añárar foila bumong dahái félaiye, saf gorí yar asé añárar Budong mazé start goijjé. Te genocide start goijjé de yián mazé de asé añára keén goijjum de yián de asé añára honó ekkán torkon no fai. Añárar torfóttu request gorá zadde, añárar de asé amnesty de asé, yiánore de asé face goríbolla buli hoóre añárar de asé murubbi hozorot ókkolore request gorá, Butidong mazé cúru goijjé de yiánore joldir sáte joldi hótom goríbar mouka loiyóre de asé tuáñra beggúne tuáris gorí zaiba buli hoóre acá goró. Disemboror 1 tarikót Bormar president ofisottu Arkanor mamalaré tahakik goríbolla hoi honó baáror tojurubakar ókkol cámil no gorí furan military general ókkol loi 13 zoinna komicon uggwá banail. Komicon híba Mongdor kessú fara ókkolot zai tahakik goijjíl de thaimot Ruáingga ókkolore bútor uggwá zulúm goijjíl de híin hoitó sail de ottót no fúni. Komicon híbaye tahakik gorí ki lot faiyé de híanor riportore gelde hailla Bormar president ofisottún niyolaiye. Ze riportot Bormar military ókkole Ruáingga ókkolore zulúm, maiyafuaindóre burai adde oinno zulúm ókkol goijjé de héndilla bicí kissú lot no fa buli hoi riportot leikké. President ofisottún niyolaiye de komiconor riport híanot sóiyi zulúmor hotá boyan goittí nakamiyab buli insáni hókkor dhaiyottu fúañti fúañti juab diyé. Komicon híbaye sóiyi riport no niyolaibó de hían Ruáingga ókkole hoi fari cúrur lóti inkar gorát accíl. Ar ehón riport niyolaiye de híano Ruáingga ókkole inkar gorér. Arkanor Ruáingga ókkolottu ham horos gorí fet falibólla honó mouka nái de thaimot kessú Ruáingga ókkole hálot massai fet falibólla kucíc gorédde hítarattu hókumotor fous adde nathala ókkole átiyar estemal gorí tarár malsábana hárilor. 3 tarikor din Boli Bazaror Doinfarar Ruáingga duizon furma hálot massaité giyé de ottót nathala adde lunthíng ókkol átiyar loi niyoli tarár massaibar zal adde oinno saman ókkol hári loiyé buli farattu hoiyé. Ruáingga ókkole hókumotor safolla buli kessú gorí no faredde híanolla taráttu fet falti bicí mockil ói giyé goi buliyó farattu hoór. 3 tarikor din Mongdor Kuancára bilor farar Mog zimmadare farar mosítor foirot mas lager buli hoi farar Ruáingga ókkolor áta foirot mas saá bai. Tarfor din tinnúa micín aní foiror fanígin ísi falárar mas lagilé baáttu aní dibou buli mosítor zimmadare hoiyérar farar Mog zimmadare no mani mas saá foror buli hoi fanígin hísi falaiyé buli farattu hoiyé. Mog ókkol hátiyar loi farat góli honó ekkánot átiyar lukai eri baade arek motto BGB ókkol loi ai átiyar faiyé buli hoi bahana di fura farare dóngco gorí felaibólla kucíc gorór buliyó farattu hoiyé. Farar maincé mosítor foóir híbattu faní estemal goré dé híanolla, fanígin ísi feládde híanor zoriya faijja ókkolólla mockil ói zaiboi buliyó farattu hoiyé. 9 Oktoboror baadolóti Mongdor Salifarangor añte hañsé boiccé dé militeri ókkole fara fara góli sóol, kura, soil, solar, beteri, mecin, injil, motorsaikel adde oinno oinno Ruáingar saman ókkol dhahañti gorá cúru goijjé buli farattu hoiyé. Híanottún aró bicí hóraf óiye dé ki buli hoilé, kissú Ruáingar tabbe ókkole taráre sáñt di ar militeri ókkole mal ókkol dhahañti gorédde híinoré wafes Ruáinga ókkolóre hóñsa gorí beser. Zetará tabbegiri gorér hítarar uore honó musibot nuaibó dé híanor honó zabin nái. Bidecór hóbor. Gelde 5 dinor bútore 13,000 foijjonto Iraki ókkol Mosulor laráir zoriya dái zagói forer. US fisé asé dé Iraki fous ókkole larái gorí 60% foijjonto zaga wafes loi félaiyé buli elan goijjé. 50% foijjonto maincór dá bari giyói ar ek dinor mazé 2,300 lóti manúic begór ói zargói buli UN or torfóttu hoiyé. Dui garí nicár dába loi bodhar bái Saudi Arobot gólibolla kucíc goijjé dé garí diyanoré Saudi kastome dóri félaiyé. Duiyán ház garí loi 99,000 foijjonto theblet bodhar fargarái gólaibólla kucíc gorédde héçe kastomor átot dóra háiye buli kastomor dhairekthor Abdul Aziz Al Naime hoiyé. Ar mamala yián ehóno tahákitor tole asé buli hoiyé. Foóila mousumor umra goróyar dhaiyóre Modina Airportot Bacá Salmanor umra adde ziyarotor purugaramor torfóttu estekbal gorí mehemandári goijjé. Ze dhaáiwa Modinar airportot gelde hailla foóñiccé. Dhaá híbat 185 zon lóti umra goróiya accíl, ar aijja yó 220 zon lóti zaibar asé buli hoiyé. Ar Vision sóiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.